grandmother used to tell us when we were young that kakata ta saba gaya mana cewa lokacin muna yara, what you teach a child is like writing on a rock. Abin da kake karantar da yaro ko kake nuna masa tamkar rubutu ne akan dutse. And when dried, kuma yayin da ya bushe, it will be difficult to erase. Abu ne mai wahala a iya goge shi. I seldom miss an opportunity to make them see the lesson in an experience. Nakan rasa wata dama domin na nuna musu irin wannan darasi a cikin tsari na rayuwa. They learn to respect my opinion. Sun koyi kuma sun fahimci wato yadda za su dinga girmama wato ra'ayina over most of their matters sama da wato ra'ayinsu. And I try not to be unnecessarily didactic. Kuma ina iya ƙoƙarina don kan na zamto koyaushe ina tursasa su when it came to correction yayin da aka zo batun gyara or giving instructions ko kuma ba da umarni. This cemented our mutual trust. This cemented our mutual trust. Wannan ya ƙara ƙarfafa wato aminci ko alaƙar da ke tsakaninmu da su. I am so proud of you, Bint. Ina matuƙar alfahari da ke, Bint. I said as I wedged myself between Bint and Jamila. Na faɗi hakan a yayin da nake kutsawa ko nake zama tsakanin Bint da Jamila, her immediate elder sister, wato ‘yar uwarta da ke binta. They were all seated by the edge of the bed. Dukkaninsu sun zauna a gefen gado and looked up at me. Sannan suka ɗago idanuwan suna kallona as if my intrusion had all long been anticipated. Kai ka ce kutsena cikin ɗakinsu sun daɗe suna jiran shi, ma'ana tamkar sun daɗe suna jiran shigowata. Thank you, Mommy. Muna godiya sosai, Mommy. Bint said, Bint ta faɗa as she nestled even closer to me, a yanda take matsowa wato jikina. She was my last child. Ita ce wato ‘yata ta ƙarshe, and consequently the darling of the entire family. A sakamakon haka ta zamto ‘yan lelen wannan family ɗin. My first child was Umar. Ɗana na farko shi ne Umar. He was the first child and only male. Shi ne ɗana na farko kuma shi ne namiji kaɗai. Between Umar and Bint there is such great affinity. Tsakanin Umar da Bint akwai wato alaƙa mai ƙarfi that no one dared frown at her, wanda ba wani da ya isa wato ya ɓata mata ko ya wato haɗe ransa ko ya nuna fushin shi at her intransigence, wato ga kafiyarta ko nacewarta akan abu, no matter how great, duk yanda girman abin yake, if he was around yayin da yake nan. Ma'ana in dai Umar yana nan ba wanda yake wato tanka mata. And all of them call me mommy. Sannan dukkaninsu suna kira na mommy. They didn't call me mama. Ba sa kira na da mama. A title every child in our community used for their mother. Wato wani take ne da kowane yaro yake amfani da shi a cikin wato al'ummarmu ga mahaifiyarsa. Wato suna ne da kowa ke kiran mahaifiyarsa da shi, wato mama. Amma su ‘ya'yana suna kira na mommy. They couldn't call me ummi. Ba sa kuma kira na da ummi, which was my name at home, wanda shi ne sunana a gida. They couldn't call me ummi, which was my name at home, which incidentally also meant mommy, wanda kuma wato hakan na nufin wato mommy ɗin, shi ummi. It actually translated to my mother in Arabic. Wato an fassara mahaifiyata wannan suna da Larabci because I was named after my paternal grandmother. Saboda an raɗa min sunan wato kakata ta gurin mahaifi, wato babar babana kenan. So, I was ummi to everybody else. Saboda haka ni uwa ce ga kowa da kowa. And mommy to my children. Sannan kuma wato I was ummi to everybody else.
wato sunana ummi ga kowa da kowa and mommy to my children, kuma uwa wato ga ‘ya'yana and their friends da kuma ‘ya'ya da kuma abokansu. Except Umar, who insisted on calling me mom. Sai dai banda Umar wanda ya dage ya kafe wajen kirana da mom. I was never particular about how I was addressed. Bana damuwa da yanda ake kirana. What I always insisted was respect for each other. Abinda koyaushe dai nake dagewa akai shine wato girmama juna. And for one another, wato da kuma girmama juna. And aka ce each other wato shine juna tsakanin mutum biyu, and one another shine juna tsakanin sama da mutum biyu. Listen, young girls, saurara 'yan mata. All Malam Salu was trying to do was to practice his small French. Abinda Malam Salu kaɗai ya yi ƙoƙarin ya yi, ko yake ƙoƙarin yi shine ya ɗan jarraba ɗan abin da ya sani na Faransanci, thereby trying to perfect it, wato ta hanyar gwanancewa. You should give him a break. Ya kamata ku ɗan sarara mishi. Moreover, he is humble enough to accept that he does not know. Bugu da ƙari kuma, kun ga he is humble enough, wato ya kwantar da kanshi sosai, to accept that, ta inda har ya karɓi cewa fa he does not know, bai fa sani ba. Another teacher would frown his face. Inda wani malamin ne da ya ɓata ran shi and tell you, kawai ya ce da ku au revoir, kawai ce muku au revoir, ai shine that's very good, means welcome, wanda haka yana nufin welcome, barka da zuwa. Whether you like it or not, ko kuna so ko ba kwa so. Your knowledge to the contrary would mean nothing to him. Iliminku ga kishiyar hakan ba abin da zai shafe shi. Would mean nothing to him. Wannan bai dame shi ba. But au revoir means goodbye. Amma ai au revoir yana nufin goodbye, sai an jima, until we meet again, ko sai mun sake haɗuwa. Mommy, Bint was quick to point out. Bint cikin sauri ta maza ta nuna haka. I know, my dear. Na sani yata. But if the teacher is angry, amma ki sani in malamin a ce yayi fushi, he can tell you any word. Zai iya gaya mu kowace kalma, means whatever he wants it to mean. Tana nufin duk abin da yake so, wato ta zamto tana nufin. Wato ya gana kawai sai ya gaya muku wata kalma ya ci mazu. That would not be fair. To ai hakan bai zamto, wato hakan bai adalci ba. It is also not fair to push your teachers beyond what they know. To ai har ila yau kuma ma ba adalci bane ku dinga tursasa malamanku fiye da abin da suka sani. They are the ones who act as if they know everything, mommy. To ai su ne suke nuna kamar sun san komai fa, mommy. When our conversation got that intimated, yayin da tattauna nan tamu wato take ba da sha'awa, ko ta kai matakin tana ba da sha'awa ko nishaɗi, my children seemed to forget that I was also a teacher. ‘Ya'yana sai suka manta cewa fa ni fa malama ce. I never bothered reminding them. Ni ko ban damu in tunasar da su ba. The spontaneity of the discussion was what made it interesting. Rashin shirin na tattaunawar ya sanya tattaunawar wato ta zamto mai banƙaye. And if you attempted to interrupt, kuma in mutum ya yi ƙoƙarin wato ka mata tsaiko, you would destroy the flow of the discussion. To za ka wato ainihin wato lalata wato kwaranyowar ko gudanar tattaunawar. Tima, my second child, wato Tima ‘yata ta biyu, opened her mouth to say something and paused. Ta buɗe bakinta don ta ce wani abu kuma sai ta tsaya. Just then, to a wannan lokaci ne, there was this loud knock on the door. Sai aka ji sauti wato mai ƙarfi yana buga ƙofa. Before he was asked to come in, kafin a ce shigo ciki, Omar pushed open the door. Umar ya buɗe ƙofar ko ya turo ƙofar and jumped on me. Kawai ya faɗo kaina. I made it, mom. I made it. Na samu nasara, mom. Na samu nasara. His sisters all stood up as one and began asking. ‘Yan uwansa duka suka miƙe a lokaci suka fara tambaye sai, what did you make? To wace nasara ka samu? I made it to the university this.
ai na samu nasarar zuwa jami'a. ‘Yan uwana, Bint, your big brother is a university student. Bint ai babban wanki ya zamto ɗaliban jami'a. They screamed and shouted and ululated. Suka yi ihu, suka yi wato ihu, sannan suka yi murna. Screamed, shouted, wato sauti kenan ko ululated kuma suka yi farin ciki. The news came as a pleasant surprise to them. Wato labarin sai zo musu a matsayin labari mai daɗi mai ban mamaki. And especially to me, musamman ma gare ni. Nobody knew where Umar was going. Ba wanda ya san ina Umar zai je when he left home earlier that morning. Yayin da ya bar gida a wato da wurin safiyar wannan lokaci. To say the truth, amma dai dan a faɗi gaskiya, he was looking rather anxious when he came to greet me in the morning. Wato yana ɗan tsoro ko yana cikin damuwa, ko da alamu yana cikin damuwa lokacin da ya zo gaishe ni da safiyar nan. He was dressed in blue jeans and white shirt. Yana sanye da wato shuɗin wando da kuma farar riga. His skin cut hairstyle contrasted beautifully with his sideburns, which he kept clean and trim. His skin cut hairstyle, wato salon kwalkwal ɗin da ya contrasted beautifully, wato ya saba cikin kyau with his sideburns da wato ainihin ko ya bambanta cikin kyau da wato his sideburns sajen shi, which he kept clean, wanda ya tsabtace shi and trim kuma ya gyara shi. In aka ce sideburns su ne wato saje. He had always been